400 Korean Nouns, Part 23, 221 to 230. 400K 한국어 명사, 23부, 221 to 230. 바람, wind. 공기가 움직이는 현상, the phenomenon of air moving. 1. 시원한 바람이 불어와서 기분이 상쾌했습니다. A cool wind blew, and I felt refreshed. 2. 강한 바람에 모자가 날아갔어요. My hat was blown away by the strong wind. 3. 바람이 불면 나뭇잎이 흔들립니다. When the wind blows, the leaves on the trees rustle. 4. 그는 바람을 맞으며 바닷가를 건넜습니다. He walked along the beach, facing the wind. 5. 바람 때문에 파도가 더 높게 칩니다. The waves are higher because of the wind. 6. 창문을 열자 시원한 바람이 방 안으로 들어왔습니다. When I opened the window, a cool breeze came into the room. 7. 바람이 너무 세서 우산을 쓰기 어려웠습니다. The wind was so strong that it was difficult to use an umbrella. The wind was so strong that it was difficult to use an umbrella. 8. 바람이 부는 방향으로 배가 움직였습니다. The boat moved in the direction the wind was blowing. 9. 그는 바람을 느끼며 자전거를 탔습니다. He rode his bicycle, feeling the wind. 10. 바람 소리가 무서워서 잠을 잘 수 없었습니다. The sound of the wind was scary, so I couldn't sleep. 11. 바람이 불어와서 머리카락이 흩날렸습니다. The wind blew, and my hair was fluttering. 그는 바람처럼 빠르게 달렸습니다. He ran as fast as the wind. 투연, 우리는 바람을 이용하여 풍력 발전을 합니다. We use the wind to generate wind power. 13. 바람에 날린 종이를 잡으려고 쫓아갔습니다. I chased after the paper that was blown by the wind to catch it. 바람이 잔잔해져서 배가 천천히 나아갔습니다. The wind calmed down, and the boat moved forward slowly. 16. 바람이 불어서 연을 날렸습니다. The wind was blowing, so I flew a kite. 13. 바람 소리가 휘파람 부는 것처럼 들렸습니다. The sound of the wind sounded like a whistle. 23. 그는 바람에 실려온 흙먼지를 털었습니다. He brushed off the dust that was carried by the wind. 19점. 강한 바람이 불어 나무가 쓰러졌습니다. The strong wind blew and the tree fell down. 그는 바람을 등지고 걸었습니다. He walked with his back to the wind. 구름, cloud. 하늘에 떠 있는 물방울이나 얼음 알갱이의 모임. A collection of water droplets or ice particles floating in the sky. 1. 하늘에 구름 한 점 없이 맑았습니다. The sky was clear without a single cloud. 네, 구름이 태양을 가려서 어두워졌습니다. The clouds blocked the sun, and it became dark. 3. 하얀 구름이 솜사탕처럼 보였습니다. The white clouds looked like cotton candy. 4. 구름이 많아지더니 곧 비가 내렸습니다. The clouds thickened, and soon it started to rain. 5. 그는 구름이 위를 걷는 것처럼 가볍게 움직였습니다. He moved lightly as if walking on a cloud. Yet 비행기가 구름 속으로 들어갔습니다. The airplane entered the clouds. 구름이 바람에 따라 천천히 움직였습니다. The clouds moved slowly with the wind. 8. 구름이 걷히자 파란 하늘이 드러났습니다. When the clouds cleared, the blue sky was revealed. 9. 구름 모양이 동물처럼 보였습니다. The shape of the clouds looked like an animal. 10. 구름이 너무 많아서 일몰을 볼 수 없었습니다. There were too many clouds, so I couldn't see the sunset. 11. 하늘에 먹구름이 잔뜩 끼어서 무서웠습니다. Dark clouds filled the sky, and it was scary. 12. 우리는 구름 위에서 멋진 풍경을 보았습니다. We saw a wonderful view from above the clouds. 13. 구름이 햇빛을 가려 더위가 좀 식었습니다. The clouds blocked the sunlight, and the heat subsided a bit. 14. 구름은 수증기가 모여서 만들어집니다. Clouds are formed by the collection of water vapor. 15. 그는 구름을 보며 꿈을 꾸었습니다. He looked at the clouds and dreamed. 16. 구름이 낀 날씨는 사진이 잘 나오지 않습니다. Photos don't turn out well on a cloudy day. 17. 구름이 뭉게뭉게 피어올랐습니다. The clouds puffed up. 18. 그는 구름처럼 자유롭게 살고 싶어 합니다. He wants to live as freely as a cloud. 19. 구름 아래로 도시의 불빛이 보였습니다.
The city lights were visible below the clouds. 20. 밤하늘에 별이 빛나고 구름이 달을 가렸습니다. The stars were shining in the night sky, and the clouds covered the moon. 비, by, rain. 하늘에서 물방울이 떨어지는 현상. The phenomenon of water droplets falling from the sky. 1. 오늘 아침부터 비가 내리고 있습니다. It has been raining since this morning. 2. 비가 오면 창문 밖 풍경이 더 아름다워 보입니다. When it rains, the scenery outside the window looks more beautiful. 3. 그는 비를 맞으며 혼자 걸었습니다. He walked alone in the rain. 4. 비가 와서 소풍을 취소했습니다. It rained, so we canceled the picnic. 5. 빗소리가 들려서 잠이 잘 왔습니다. I heard the sound of rain and slept well. 0. 비가 그치자 무지개가 떴습니다. After the rain stopped, a rainbow appeared. 비가 많이 와서 길이 미끄럽습니다. It rained a lot, so the road is slippery. But 그는 비 오는 날 창가에 앉아 커피를 마십니다. He sits by the window and drinks coffee on a rainy day. 9. 비가 와서 땅이 촉촉해졌습니다. The rain came and the ground became moist. 10. 비가 올 때는 우산을 꼭 챙겨야 합니다. You must bring an umbrella when it rains. 11. 그는 비를 피하기 위해 처마 밑으로 들어갔습니다. He went under the eaves to avoid the rain. 12. 비 때문에 옷이 다 젖었습니다. My clothes all got wet because of the rain. 33. 비가 오는 날에는 부침개가 생각납니다. On a rainy day, I think of Korean pancakes. 40. 그는 비를 싫어해서 외출을 잘 하지 않습니다. He doesn't like rain, so he doesn't go out much. 15. 비가 오면 꽃과 나무가 더욱 푸르게 보입니다. When it rains, the flowers and trees look even greener. 16. 비가 내리는 소리가 음악처럼 들렸습니다. The sound of the rain falling sounded like music. 17. 갑자기 소나기가 쏟아져서 비를 맞았습니다. A sudden downpour came, and I got caught in the rain. 18. 비가 오니 기온이 좀 내려갔습니다. The temperature dropped a bit because it was raining. 19. 그는 비가 그치기를 기다리고 있습니다. He is waiting for the rain to stop. 20. 비가 오랫동안 오지 않아 가뭄이 들었습니다. It hadn't rained for a long time, so there was a drought. 눈, snow. 하늘에서 내리는 하얀 얼음 결정. White ice crystals that fall from the sky. 1. 겨울이 되면 눈이 자주 내립니다. It snows often in winter. 2. 눈이 와서 온 세상이 하얗게 변했습니다. It snowed and the whole world turned white. 그는 눈이 오면 기분이 좋아집니다. He feels good when it snows. 아이들은 눈사람을 만들며 즐겁게 놉니다. The children had fun playing and making a snowman. 5. 눈이 많이 와서 길이 막혔습니다. The road was blocked because of heavy snow. 6. 그는 눈을 맞으며 길을 걸었습니다. He walked down the street in the snow. 7. 한방 눈이 펑펑 내렸습니다. Big flakes of snow fell heavily. 9. 눈이 쌓이면 썰매를 탈 수 있습니다. When snow accumulates, you can go sledding. 9. 그는 눈을 보며 첫사랑을 떠올렸습니다. He looked at the snow and thought of his first love. 눈이 녹으면 길이 미끄러워집니다. When the snow melts, the roads become slippery. 11. 눈이 내리는 날에는 집에 있는 것을 좋아합니다. I like to stay at home on a snowy day. 12. 그는 눈싸움을 하자고 친구를 불렀습니다. He called his friend to have a snowball fight. 13. 눈이 쌓여서 발자국이 선명하게 남았습니다. The snow accumulated, and the footprints were clearly visible. 14. 그는 눈을 쓸고 길을 만들었습니다. He shoveled the snow and made a path. 15. 눈이 소복이 쌓인 풍경은 아름답습니다. The landscape with a thick layer of snow is beautiful. 16. 눈은 차갑지만 포근한 느낌을 줍니다. Snow is cold, but it gives a cozy feeling. 17. 그는 밟으며 걷는 소리를 들었습니다. He heard the sound of walking on the snow. 18. 눈이 내려서 비행기가 지연되었습니다. The flight was delayed because of the snow. 19. 눈이 녹아 물이 되어 강으로 흘러갑니다. The snow melts and becomes water, flowing into the river. 20.
그는 눈송이가 얼굴에 닿는 것을 느꼈습니다. He felt the snowflakes touching his face. 번개, lightning. 공중의 전기 방전으로 순간적으로 발생하는 불빛. A flash of light that occurs momentarily due to an electrical discharge in the air. 천. 비가 오기 전에 번개가 쳤습니다. 넌 못했던 것도 하늘이 환해졌습니다. 3. 그는 번개를 보고 무서워서 몸을 움츠렸습니다. He saw the lightning and was so scared that he cowered. 4. 번개가 칠 때는 밖에 나가지 않는 것이 좋습니다. It is better not to go outside when there is lightning. Lightning is seen before thunder. 6. 번개 때문에 전기가 끊겼습니다. The electricity was cut off because of the lightning. 7. 그는 번개처럼 빠른 속도로 달렸습니다. 8. 밤하늘에 번개가 여러 번 번쩍였습니다. Lightning flashed multiple times in the night sky. 9. 번개는 위험하므로 피뢰침이 필요합니다. It is dangerous, so a lightning rod is needed. 번개와 함께 소나기가 쏟아졌습니다. A downpour came with the lightning. 11. 번개가 치는 날에는 높은 곳에 올라가지 마세요. Don't go up to high places on a day when lightning is striking. 12. 그는 번개에 대한 과학적인 지식을 가지고 있습니다. He has scientific knowledge about lightning. 13. 번개는 아주 짧은 순간에 엄청난 에너지를 냅니다. Lightning releases a huge amount of energy in a very short moment. 14. 그는 번개에 겁먹지 않고 하늘을 바라보았습니다. He was not afraid of the lightning and looked at the sky. 15. 번개가 치자 동물들이 숨었습니다. When the lightning struck, the animals hid. 16. 번개가 치는 동안 휴대폰 사용을 피하는 것이 좋습니다. It's a good idea to avoid using your cell phone while lightning is striking. 17. 번개가 칠 때마다 빛이 번쩍였습니다. Every time lightning struck, a flash of light appeared. 18. 그는 번개에 대해 이야기하는 것을 좋아합니다. He likes to talk about lightning. 19. 번개가 치는 모습을 사진으로 찍었습니다. I took a picture of the lightning striking. 20. 번개 때문에 나무에 불이 붙었습니다. A tree caught fire because of the lightning. 천둥, thunder. 번개가 칠 때 공기가 진동하여 나는 소리. The sound made by the air vibrating when lightning strikes. 1. 천둥 소리에 놀라서 잠에서 깼습니다. I woke up from my sleep, startled by the sound of thunder. 2. 천둥 소리가 무서워서 귀를 막았습니다. The sound of thunder was scary, so I covered my ears. 3. 번개가 친 후에 천둥이 울렸습니다. After the lightning struck, thunder rumbled. Thunder rumbled after the lightning struck. 4. 천둥 소리가 너무 커서 창문이 흔들렸습니다. The sound of thunder was so loud that the window shook. 5. 그는 천둥이 치는 날에는 외출을 하지 않습니다. He doesn't go out on a day when there is thunder. 6. 천둥 소리가 빗소리와 함께 들렸습니다. The sound of thunder was heard along with the sound of rain. 7. 그는 천둥 소리에 겁먹은 개를 안아주었습니다. He hugged the dog that was scared of the sound of thunder. 8. 천둥이 치자 아이들이 울기 시작했습니다. When the thunder rumbled, the children started to cry. 9. 천둥 소리가 멀리서 들려왔습니다. The sound of thunder came from far away. 10. 천둥이 치는 것은 날씨가 불안정하다는 신호입니다. Thunder is a sign that the weather is unstable. 11. 그는 천둥에 대해 과학적으로 설명했습니다. He explained thunder scientifically. 12. 천둥 소리는 번개가 친 곳의 거리를 알려줍니다. The sound of thunder tells you the distance to where the lightning struck. 13. 천둥이 치는 밤에 혼자 있는 것이 무서웠습니다. I was scared to be alone on a night when thunder was rumbling. 14. 천둥 소리가 점점 더 커졌습니다. The sound of thunder got louder and louder. 15. 그는 천둥이 치자 집 안으로 들어왔습니다. When the thunder rumbled, he went inside the house. 천둥 소리는 폭우가 내릴 것을 예고했습니다. The sound of thunder forewarned a downpour. 17. 천둥 소리에 겁먹지 않는 사람이 되고 싶습니다. I want to become a person who is not afraid of the sound of thunder.
18. 그는 천둥이 치자 TV를 껐습니다. When the thunder rumbled, he turned off the TV. 18. 천둥은 번개와 함께 나타납니다. Thunder appears with lightning. 20. 천둥 소리가 마치 하늘이 무너지는 것 같았습니다. The sound of thunder was like the sky was collapsing. 태풍, typhoon, 열대 지역에서 발생하는 강한 회오리 바람, a strong swirling wind that originates in tropical regions. 1. 태풍이 와서 비바람이 몰아쳤습니다. A typhoon came, and a rainstorm raged. 2. 태풍 때문에 비행기가 결항되었습니다. The flight was cancelled because of the typhoon. 3. 태풍이 온다고 해서 창문을 단단히 닫았습니다. I heard a typhoon was coming, so I closed the windows tightly. 4. 태풍은 많은 피해를 입힐 수 있습니다. A typhoon can cause a lot of damage. 5. 태풍이 오기 전에 미리 대비해야 합니다. We should prepare in advance before a typhoon arrives. Oh, you must prepare in advance before a typhoon comes. 6. 그는 태풍에 대한 소식을 계속해서 들었습니다. He kept listening to the news about the typhoon. 7. 태풍 때문에 나무가 쓰러지고 간판이 날아갔습니다. Trees fell and signs were blown away because of the typhoon. 8. 태풍이 지나가자 날씨가 맑아졌습니다. After the typhoon passed, the weather became clear. 9. 태풍의 영향으로 바다에 큰 파도가 일었습니다. Due to the typhoon's influence, large waves rose in the sea. 10. 태풍 경보가 발령되어서 모두 대피했습니다. A typhoon warning was issued and everyone evacuated. 11. 그는 태풍을 보러 바다로 갔다가 위험에 처했습니다. He went to the sea to see the typhoon and was in danger. 12. 바다의 따뜻한 공기를 먹고 자랍니다. A typhoon grows by feeding on the warm air of the sea. 13. 태풍 때문에 농작물이 큰 피해를 입었습니다. The crops suffered great damage because of the typhoon. 12달 앞에 태풍이 접근하고 있어서 긴장되었습니다. I was nervous because the typhoon was approaching. 15. 태풍은 바람과 비를 동반합니다. A typhoon is accompanied by wind and rain. 16. 태풍은 지역에 따라 허리케인이라고도 불립니다. A typhoon is called a hurricane depending on the region. A typhoon is also called a hurricane depending on the region. 17. 그는 태풍의 눈에 대한 다큐멘터리를 보았습니다. He watched a documentary about the eye of a typhoon. 태풍이 오자 모든 배가 항구로 돌아왔습니다. When the typhoon came, all the boats returned to the harbor. 그는 태풍에 대비해 비상식량을 준비했습니다. He prepared emergency food in case of a typhoon. 20. 태풍 때문에 예정된 행사가 연기되었습니다. The scheduled event was postponed because of the typhoon. 홍수, flood, 비가 많이 내려서 물이 넘치는 현상. The phenomenon of water overflowing due to heavy rain. 갑작스러운 폭우로 인해 마을에 홍수가 났습니다. Due to a sudden downpour, there was a flood in the village. 홍수 때문에 집이 물에 잠겼습니다. The house was submerged in water because of the flood. 3. 그는 홍수를 피해 높은 곳으로 대피했습니다. He evacuated to a high place to avoid the flood. 4. 홍수 예방을 위해 둑을 쌓았습니다. A levee was built to prevent a flood. 3. 그는 홍수로 인한 피해를 복구하는 일을 합니다. He works on recovering from the damage caused by the flood. 6. 홍수 때문에 도로가 끊겨서 집에 갈 수 없었습니다. The road was cut off due to the flood, so I couldn't go home. 7. 강물이 불어나서 홍수 위험이 커졌습니다. The river rose, increasing the risk of a flood. 그는 홍수 때문에 고립된 사람들을 구출했습니다. He rescued people who were isolated because of the flood. 9. 홍수 예보를 듣고 미리 대피했습니다. I heard the flood forecast and evacuated in advance. 10. 홍수는 농작물에 큰 피해를 줍니다. A flood causes great damage to crops. 11. 그는 홍수 피해를 입은 사람들을 돕기 위해 자원봉사를 했습니다. He volunteered to help people affected by the flood. 12. 홍수 때문에 다리가 무너졌습니다. The bridge collapsed because of the flood. 13. 홍수가 나면 질병이 발생할 위험이 커집니다.
When a flood occurs, the risk of disease increases. 14. 그는 홍수 때문에 집을 잃었습니다. He lost his house because of the flood. 15. 이 지역은 과거에 홍수가 자주 났습니다. This area used to have frequent floods in the past. 16. 홍수 예방 훈련을 실시했습니다. A flood prevention drill was conducted. 17. 그는 홍수 속에서 가족을 구했습니다. He saved his family from the flood. 18. 홍수가 나서 모든 것이 물에 휩쓸려 갔습니다. A flood occurred, and everything was swept away by the water. 19. 그는 홍수에 대비해 구명보트를 준비했습니다. He prepared a life raft in case of a flood. 20. 홍수는 예측하기 어려운 자연재해입니다. A flood is a natural disaster that is difficult to predict. 지진, 으딱, 땅이 흔들리는 현상. The phenomenon of the ground shaking. 0. 갑자기 땅이 흔들려서 지진인 것을 알았습니다. Suddenly, the ground shook, and I knew it was an earthquake. 2. 지진 때문에 건물이 무너지고 도로가 갈라졌습니다. The building collapsed, and the road cracked because of the earthquake. 3. 지진이 날 때는 책상 밑으로 숨어야 합니다. When an earthquake occurs, you should hide under a desk. 4. 그는 지진에 대비해 기상용품을 준비했습니다. He prepared emergency supplies for an earthquake. 5. 지진이 발생하자 사람들이 밖으로 뛰쳐나왔습니다. When the earthquake occurred, people ran outside. 6. 그는 지진이 자주 발생하는 지역에 살고 있습니다. He lives in a region where earthquakes happen frequently. 7. 지진은 예측하기 어려운 자연재해입니다. An earthquake is a natural disaster that is difficult to predict. 8. 지진 경보가 울리자 모두 훈련대로 행동했습니다. When the earthquake alarm rang, everyone acted according to the drill. 9. 그는 지진으로 인해 집을 잃었습니다. He lost his house due to the earthquake. 10. 그는 지진에 대한 연구를 하고 있는 과학자입니다. He is a scientist who is studying earthquakes. 11. 지진이 나서 물건들이 바닥에 떨어졌습니다. The earthquake happened and the objects fell to the floor. 12. 그는 지진 발생 시 행동 요령을 교육했습니다. He educated people on what to do during an earthquake. 13. 지진은 바다에서 해일을 일으킬 수 있습니다. An earthquake can cause a tsunami in the sea. 14번. 그들은 지진이 발생한 지역에 구조대를 파견했습니다. They dispatched a rescue team to the area where the earthquake occurred. 15번. 지진은 작은 흔들림부터 큰 파괴까지 다양합니다. Earthquakes vary from small tremors to significant destruction. Earthquakes range from small tremors to major destruction. 16. 그는 지진으로 인해 부상을 입었습니다. He was injured due to the earthquake. 17. 지진이 난 후에도 여진이 계속되었습니다. After the earthquake, aftershocks continued. 18. 그는 지진을 피해 다른 도시로 이사했습니다. He moved to another city to escape the earthquake. 19. 그는 지진의 흔들림을 느끼고 침착하게 대처했습니다. He felt the shaking of the earthquake and handled it calmly. 20. 지진이 건물에 주는 영향을 연구하고 있습니다. I'm studying the effect of earthquakes on buildings. 화산, volcano, 땅 속에 뜨거운 물질이 밖으로 나오는 산. A mountain from which hot substances from underground emerge. 1. 화산이 폭발하여 용암과 화산재가 쏟아졌습니다. The volcano erupted, and lava and volcanic ash poured out. 2. 그는 활화산 근처에 살고 있습니다. He lives near an active volcano. 3. 화산 폭발은 예측하기 어려운 자연재해입니다. A volcanic eruption is a natural disaster that is difficult to predict. 4. 그는 화산의 내부 구조를 연구하는 과학자입니다. He is a scientist who studies the internal structure of volcanoes. 5. 화산이 폭발하자 모두 긴급 대피했습니다. When the volcano erupted, everyone evacuated urgently. 6. 화산재는 항공기 운항에 큰 영향을 미칩니다. Volcanic ash has a great impact on aircraft operations. 7. 그는 화산의 분화구를 내려다보았습니다. He looked down into the crater of the volcano. 8.
이 섬은 화산 활동으로 만들어졌습니다. This island was formed by volcanic activity. 9. 화산 폭발로 인해 주변 마을이 파괴되었습니다. The nearby villages were destroyed due to the volcanic eruption. 10. 그는 휴화산을 등반했습니다. He climbed a dormant volcano, together with natural climate changes. 12. 화산이 폭발하기 전에는 미세한 지진이 발생합니다. 13. 화산이 폭발하자 검은 연기가 하늘을 뒤덮었습니다. When the volcano erupted, black smoke covered the sky. 14. 그는 화산을 연구하기 위해 위험한 지역으로 들어갔습니다. He entered a dangerous area to study the volcano. 15. 화산은 때때로 관광 명소가 되기도 합니다. A volcano sometimes becomes a tourist attraction. 19. 화산 폭발로 인한 용암은 모든 것을 녹였습니다. The lava from the volcanic eruption melted everything. The lava from the volcanic eruption melted everything. 17. 그는 화산에 대한 다큐멘터리를 찍고 있습니다. He is filming a documentary about volcanoes. 18. 이 지역의 흙은 화산재로 인해 비옥합니다. The soil in this area is fertile due to volcanic ash. 19. 화산이 터지자 용암이 천천히 흘러내렸습니다. When the volcano erupted, lava flowed down slowly. 20. 그는 화산 근처에서 지진을 느꼈습니다. He felt an earthquake near the volcano.